Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobatku. Siang ini saya mancing di sebuah desa. Desa apa namanya, Jan? Desa Kawende, Desa Kawende, Kecamatan Palu, Poso. pesisir Kecamatan Poso, pesisir utara kalau nggak salah. Tolong dikoreksi kalau salah ya. Kalau bukan utara, selatan. Yang jelas ini Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah ya, sobat ya. Ini saya dapat spot di bawahnya kayu. Di sini sepertinya banyak ikannya, jadi kita akan coba pancing. Yuk ikuti terus video ini sampai selesai supaya sobat tahu saya dapat banyak apa enggak. Sip. Wow, alhamdulillah. Tuh kan? Baru juga dikasih turun pancingnya, sudah langsung disambar. Ini ikan kapalan seperti ikan yang pernah saya pancing sebelumnya di video saya. Ikan ini cukup rakus. Ya, kita dapat satu. Nah, uh, hmm, asik. Nah, ikan kapalan juga atau ikan jagungan ya, karena mirip jagung ini. Kita dapat dua sudah, sobat. Sangat-sangat apa ya, gayap sekali di sini yang makan ikannya. Lepas lagi. Lepas lagi. Close aja. Dikai cedek kayak ada ngono gak apa ya? Apa lepas ngangkat ini terus di zoom kan ketok bandolin gak apa-apa. Ikan ini lagi. Ya, kita sudah dapat 3, sobat. Nah, tuh. Uh.
Bisa. Gede. Astagfirullahaladzim. Apa ki Mas? Apalan gede sih. Kamu mulai. Oke nih, kan ketok kan boleh. Oh, sate wis loro. Tarik. Iya. Ah, tuh. Nyantol. Aduh. Aduh nyantol. Plus. Yuh. Aduh gede. Jajal masuk, pisan masuk. Penasaran yuk. Iya. Sik, aja di sik. Oh. Ikan ini lagi jagungan monster gemuk ini sobat ya. Oke, kita sudah dapat 4 ekor. Tuh. Tal mana? Oh. Seru itu hal. Pengen apa aja? Oh iya. Ora. Iya. Delok aja kan seru dah. Oh seru banget. Nah, aja sampai aku. Seru. Gimana tak apa lagi mau? Sing terakhir mau. Urung ya. Ini kayak itu. Itu.
Wih. Kok gede nih tuh. Ada loh, bejel. Aduh.